Nyob zoo ib tsoom niam tsoom txiv tsoom kwv tsoom tij sawv daws. Hmo no kuv kuj ua hauj lwm los ntxov me ntsis ces kuv tawm los hauv no xav tuaj thov kev pab ntawm nej sawv daws. Nej cov nej twb pab pab kuv lawm los kuv ua nej tsaug, cov tsis tau pab los kuv thov nej pab thiab. Kuv los kuv ho yuav xav tuaj pab nej thiab ib tsoom kwv tij, xav tuaj caum nej tshooj YouTube thiab xav paub nej noj nyob li cas, nej txoj kev noj nyob li ho zoo li cas thiab kuv ho xav paub xav raws nej thiab ib tsoom kwv tsoom tij sawv daws. Hmo no kuv thiaj li tawm los no los thov nej thiab xav ua phooj ywg nrog nej txhua leej txhua tus, xav muaj txoj kev sib hlub nrog nej thiab cov phooj cov ywg. Kuv tshooj YouTube, kuv xav thov nej tuaj pab txhawb nqa rau kuv thiab ib tsoom phooj tsoom ywg sawv daws. Kuv vam thiab cia siab hais tias thaum nej hnov kuv cov lus no tag lawm, nej yuav pab txhawb nqa rau kuv, es kuv yuav tuaj txhawb nqa rau nej thiab, yuav pab nias, pab caum nej, nej tso txhua txhua zaj video kuv yuav caum nej txhua txhua tus thiab. Hauv kuv lub xov tooj muaj pes tsawg zaj video tuaj kuv yeej caum thiab yeej sau ntawv, tej tug tsis tau tuaj los kuv mus tshawb tau pom kuv yeej caum thiab yeej sau ntawv. Ib tsoom kwv tsoom tij, yeej nug nej moo, es xav kom nej pab caum kuv thiab. Ib txhia kwv tij phooj ywg nyob saum YouTube nej nug hais tias kuv puas siv Facebook. Kuv tus Facebook, kuv qhia rau nej hais tias kuv yeej siv na, kuv yeej siv tus Facebook hu ua Tub Ntsuag Txom Nyem. Tus nyob ntawm ib sab daim duab uas yog kuv thiab lub npe Tub Ntsuag Txom Nyem no ces yog kuv tus Facebook. Es yog nej leej twg xav hu kuv kom kuv pab txhawb nqa nej tshooj Facebook los yog tshooj YouTube, nej hu rau kuv los tau, nej sau ntawv rau tom Messenger los tau. Kuv yeej qheb lub siab dav dav tos txais nej txhua leej txhua tus, thiab kuv yeej xav raws nej txhua leej txhua tus, xav paub txog nej txoj kev noj nyob los yog kev kawm txuj kawm ci los yog kev vam meej nyob txawv teb chaws los yog nyob saum YouTube no. Kuv yeej xav xav ua phooj ywg nrog nej na cov phooj cov ywg. Es kuv yog ib tug tub ntsuag xwb ces kuv tsis, kuv qhia ncaj qha rau nej cov phooj ywg paub hais tias kuv tsis muaj koob thaij thaij na, ces yuav thaij tau tsis tau zoo nkauj. Kuv siv lub xov tooj yus yaim coj los thaij xwb, ces thaij tsis tau zoo nkauj los nej lam pab caum kuv. Thiab tsis tas li ntawd, ib zaug no kuv tseem ua zog nyob rau hauv Nyab Laj plawv teb, ces kuv yog ib tug tub ntsuag xwb ces kuv tuaj ua dag ua zog noj xwb ces kuv khwv tau me ntsis nyiaj ces kuv yuav lub xov tooj kuv thiaj teeb tshooj YouTube no ces xav kom nej pab caum kuv thiab. Qhov no ces thov tiag na cov phooj ywg na, kuv xav kom peb sib sib hlub nyob saum YouTube, kuv yeej xav tuaj raws nej, xav tuaj nrog nej sib hlub li nej thiab, xav paub xav hlub nej thiab. Ib tsoom kwv tsoom tij, tiam no yog tiam 21 lawm. Cov nyob txawv teb chaws ces lawv twb tau kev vam meej lawm na. Tiam sis peb cov nyob ntuj qub qab ces peb niam peb txiv, peb kwv peb tij nyob lub teb chaws no tau ntau puas lub xyoo lawm, peb tseem tsis tau mus ib kauj ruam li na. Ces kuv xav thov kom peb sib hlub nyob saum YouTube no, sib pab sib nug moo, es kom peb sib sib hlub, hnub twg peb tau sib cuag los peb sib sib hlub thiab. Peb xav tos xav txais cov neeg txawv teb chaws ua phooj ua ywg, ua kwv ua tij, sib sib hlub nyob saum YouTube no, hnub twg peb tau sib ntsib ces tau puag xwb pw, noj ib pluag mov ua ke, kom peb ho tham txog txoj kev txom nyem txom nyem, kom peb ho sib hlub hloov pauv lub neej. Es yog li ntawd kuv thiaj li tawm tuaj thov nej. seb peb lub neej puas yuav mus tau ib kauj ruam. Ib tsoom kwv tsoom tij, kuv yeej qhib lub siab dav tos txais nej txhua leej txhua tus txhua lub sij hawm. Es kuv yeej xav paub txog nej txoj kev uas ua zoo thiab. Kuv ces kuv hais ncaj qha rau nej cov kwv tij na, kuv teeb kuv tshooj YouTube no kuv tsis yog teeb los ua dab tsi, kuv teeb los tso txoj kev ua ntsuag thiab txom nyem txom nyem thiab xav paub txog Hmoob txoj kev sib hlub, Hmoob txoj kev noj nyob, nyob lub teb chaws ntawd kuv muab tso rau saum no nej sawv daws tau saib. Nej ho pab caum kuv mog, ho hais txog kev tham xov xwm li ub li no ces kuv tsis txawj tham na, kuv yeej pom nej coob coob leej coob tus nej kuj tham xov xwm lauj, ib hnub no kuj tsis muaj kaum ntau, 20 30 rab xov xwm tuaj rau kuv tshooj YouTube thiab tawm hauv kuv lub xov tooj los kuv yeej txhawb nqa nej xwb na, yeej sau ntawv txhawb nqa nej xwb. Kuv yeej paub hais tias peb nyob saum YouTube no ces leej twg txawj ua yam twg ces kom yus tshooj YouTube nce xwb, tiam sis kuv yog ib tug neeg tsis tham xov xwm, ces kuv pab txhawb nqa nej xwb. Ces kuv yuav tsis muaj xov xwm tham rau nej mloog los kuv muaj qhov tseem ceeb ntawm lub neej tiag tiag, kuv mas kuv ua lub neej tiag tiag na cov kwv cov tij na, qhia rau nej li ntawd. Es thov nej pab txhawb pab nqa kuv thiab kuv ho tuaj txhawb nqa nej thiab. Kuv tshooj YouTube ces yog muaj qhov tseem ceeb ces kuv mam tso xwb na. Kuv yuav hais lus me ntsis me ntsis me ntsis xwb. Feem coob kuv yuav tso qhov kev uas peb ua neej tiag tiag thiab ntxab qhov no tham me ntsis ib tsoom kwv tij. Kuv tau pom peb haiv neeg Hmoob Nplog thiab Hmoob Nyab Laj zij zij poj niam heev heev li. Ces kuv tshooj YouTube no kuv yuav xav hais tias kuv khwv hli puav seb puas tau me ntsis npam puav nyiaj. Kuv xav mus tsev mus ua ib ob lub movie coj los qhia txog peb Hmoob kom ho ras txog qhov uas zij poj niam thiab ua lub neej tsis kawg, kom peb sawv daws tau kawm nyob rau hauv no, thiab kuv coj kuv lub neej uas kuv zaj dab neeg ib txwm kuv piav ntu zus coj los tso rau hauv no. Es thov nej pab txhawb nqa kuv, kuv vam thiab cia siab hais tias kuv nqe lus uas yuav mus ua ib ob lub movie coj los kom Hmoob ras txog qhov zij poj niam thiab qhov uas zoo siab sib yuav lub neej tshav ntuj dua los yog zij poj niam los ua neej lub neej tshav ntuj dua. Qhov no kuv yuav ua kom tau rau nej, tab sis yuav tsis tau tshwm sim nyob rau tam sim no. Yuav yog li hli puav tom ntej no na ib tsoom kwv tsoom tij, es kuv xav muab faj tseg li no rau nej xwb. Es yog kuv hnub twg hmo twg kuv ua tau los kuv mam ho tshaj tawm pub rau nej. Nej ho nrog saib kuv ob lub movie no, saib nws ho yuav zoo li cas. Qhov no ces kuv tsis yog ua los txob thuam Hmoob, tiam sis kuv ua coj los qhia Hmoob sib hlub kom hnov lawm yav tom ntej. Ua dab tsi peb tsis txhob tis quab yuam li yav tas los lawm, es cia peb ywj lub siab thiab ywj txoj kev cai dij choj. Es kuv kuj tau pom ntu zus los nyob rau Facebook thiab YouTube kuj muaj ntau qhov kev cai uas nej tau tso ua ntu zus, tiam sis kuv tsis yog ib tug tham xov xwm, yog kuv tsis nyiam muab coj los tham, kuv xav ua ib qho coj los qhia xwb. Es yog li ntawd, cov phooj ywg, kuv xav kom nej pab txhawb nqa kuv tshooj YouTube na, es kuv thiaj li tawm tuaj li no. Xav kom nej ho xa nej tus tuaj kuv txhawb rau nej thiab. Xa tuaj tom kuv tus Messenger los kuv txhawb tuaj rau nej na, ho yog nej ho sau ntaub sau ntawv nej pom kuv nyob rau YouTube ces nej, thaum nej txhawb rau kuv tag lawm ces nej nias ib lub taub tes los yog comment rau hauv ces nej tus duab thiaj tawm rau ntawm kuv, tawm rau ntawm kuv ces kuv yuav mus tshawb kiag, kuv yuav mus nias rau nej, yuav mus saib nej li thiab. Ces yog thaum nej saib kuv li lawm, nej thiab peb ua phooj ywg ces kuv yuav caum nej txhua leej txhua tus na. Txawm tus tsis nias rau kuv los kuv yeej yuav caum thiab ib tsoom kwv tij, yeej caum caum nej kawg nkaus, yeej xav xav paub nej kawg nkaus. Tus tham xov xwm zoo zoo mloog los kuv yeej mloog kom kawg kawg li os. Kuv qhib hlo nej qhov ces kuv yeej mloog kawg kawg li na. Saib nej zaj xov xwm los nej tham zoo npaum li cas los kuv yeej mloog. Ho nej cov nej tham dab neeg los kuv yeej xav mloog nej cov dab neeg thiab. Nej cov nej hais lus txhawb siab rau cov kwv cov tij los yog nej xav hais lus pab rau cov kwv cov tij los kuv yeej mloog kawg kawg na ib tsoom kwv tij. Kuv yeej mloog nej kom zoo, kom to taub hais tias, tos tus no txawj tham li no los nws tham mus seem no nws thiaj li txawj. Tos tus no nws ua li no kom nws muaj seem no nws thiaj li txawj. Mas peb yuav tsum mloog kom tag tag lawv zaj video. Thaum koj yuav sau ntawv comment lawv ne, koj thiaj li paub hais tias, nws hais li no raug siab kawg li, los yog koj yuav sau hais tias, li no tau lawm, zoo siab nrog koj li ntawd no ib tsoom kwv tsoom tij. Peb ua neej nyob ces kawg qhov sib hlub sib pab xwb, sib txhawb nqa xwb na. Tham los ntev lawm thiab ces kuv ua tsaug rau nej, nej tus txhawb nqa los kuv ua tsaug, ho tus tsis txhawb nqa los kuv ua tsaug. Vam thiab cia siab tias nej sawv daws ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, kom sawv daws ho ua yam twg tau yam ntawd raws li yus lub siab xav es ua tsaug nej txhua leej txhua tus na ib tsoom phooj ywg sawv daws.